Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie wito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kwasya ethĩwa akethĩwa ĩlevenĩ na Ruto 2027, Ruto ndakamũĩe ũndũ wĩthĩĩtwe ayũyĩa Raila. Rigathi Gachagua kwasya akeethĩwa aineena na ene nthĩ wakyumwa ũkĩte kũkonia maũndũ kauta ma vata. Muutĩa wa kĩũteti kumana na ũsesei mwonzu wa nthĩ ya Kenya kũendeea kwingĩva, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na mũyumbe Rachel Nyamai kwenda mateleva matũmĩe lelũ wa Kitui kũthi Kibwezi na ũĩ mũnene. Vilingi wa maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka yu easya kana ethĩwa nĩwe na President William Ruto makethĩwa ĩlevenĩ kũsindanĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027, amanye kana ndesa kũmũsinda ũndũ wasindie Raila Odinga. Aineenea kĩsionĩ kya Kimana, kauntinĩ ya Kajiado, Kalonzo nĩwasya kana Ruto ethĩĩtwe aing'ea kula sya Raila na nĩwaĩlĩte kũmanya kana ndesa kũng'ea syake, nũndũ kĩla kĩsese kya ũkũnĩa kula akeethĩwa ekĩĩte amũika ma Gen Z ala makamũtetheesya kũsunga kula syamina kũkũnwa. Vaa aithingĩlĩĩla kana akamwĩnũkya Ruto tene tene. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ati anasema anaunganisha Wakenya. Wakenya ndio wameunganika kusema aende nyumbani. Wangapi wanasema aende nyumbani? Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana ungu wa mwei ũmwe nĩmeũtangaasa ngwatanĩo ĩmwe nene ya kĩũteti na ĩla ũkũweta ta ĩkamwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ wa 2027, vaa aivũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma atongoi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza ala methĩĩtwe maiweta kana makaĩkĩĩthya Ruto ndasindwa. Vala yu mũtongoi ũũ wasya kana Ruto ndakethĩwa atonya kũya kula syake nũndũ akeethĩwa aitetheew'a nĩ mũika wa Gen Z kũisunga. Nataka mjue, tuko na nia kujiunga, kujiunga kabisa. Wale ambao wengine hamuoni hapa, baada ya mwaka, mwezi mmoja, mtasikia matangazo yetu. Matangazo. Tutaungana timu moja ya kupeleka Ruto nyumbani round one. Hatutaki atarudie mara ya pili hapo. Wangapi wa tayari kumpeleka nyumbani round moja? Na anasema kuna watu huko wanaitwa kina Sudi, sijui Kamket, sijui nani. Wanasema hata kama akishindwa, watahakikisha ati hajashindwa. Kwanza mjue kama ni mimi na yeye, mimi sio Raila amezoea kuangusha. Amezoea kuibia Raila, mimi sio Raila. Si namna hiyo? Mimi itaingia huko na ma-Gen Z. Kila kituo kitasimamiwa, kitasimamiwa na ma-Gen Z. Returning officer, kila kituo, agents watakuwa vijana ma-Gen Z. Hata kabla ya kuiba utakuwa umeenda nyumbani. Kama vile tuko na Kalonzo, tuko na Kalonzo katika Wiper, tuko na mtu anaitwa Amaru wa DAP-K kama presidential candidate, na sisi katika Jubilee presidential candidate wetu ni Matiang'i, yule Fred Matiang'i. Aineenea kĩsionĩ kya Kimana, kauntinĩ ya Kajiado, ĩtina wa kũvika ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC Isinet Loitoktok, Kalonzo nĩwaweta kana malika ũtongoinĩ mwaka wa 2027 makavetanga walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA na kũtũnga ũla wa NHIF, o vamwe na kũvetanga mũvango mweũ wa kũũngamĩa kĩsomo kya ĩũlũ, wenda New Funding Model, na kũtũnga walany'o ũla wĩthĩĩtwe vo wa HELB. Ndeto syake ikwatwa mbau nĩ mũtongoi wa DAP Kenya, Eugene Wamalwa, na mũandĩki Idara ya afya inaitwa SHA na SHI. SHA na SHI tunasema haraka iwezekanavyo waachilie hiyo kitu, warudi kwa NHIF. Tunataka hii HELB, hii maneno ya Higher Education Loans Board irudishwe, watoto wasome university. Tunataka kutupilia mbali SHA na SHI. Muliona mimi nimejitokeza, hata ningekuwa former vice president, lakini nikasema itaenda kwa mahakama. Mimi ni wakili, kwa hivyo nitatumia hiyo nafasi ya uwakili kusema hata uwanja wetu wa Jomo Kenyatta hautanyakuliwa na Wahindi. Si tuliwafukuza? Si tuliwafukuza? Mpaka Ruto akafanya cancellation. Kwanza jamaa ako na uoga wa ajabu. Wamarekani akisema hii kitu ameshikwa huyu, Ruto huyo kwanza ana cancel. Serikali mpya inakuja ambayo itabadilisha sera mbovu ya SHA, turudi NHIF, ifanye kazi sawasawa kwa wananchi wetu. Itoe mambo ya hii new education ya university funding, turudishe ile ya zamani, tulete usawa kwa watoto wetu. So haya ndio baadhi ya mambo tunasema inawezekana. Tulikuwa na kitu inaitwa Linda Mama, sasa nasikia inaitwa Linda Ng'ombe. Kavindanĩ kau Kalonzo nĩumanie syĩko sya ũtekani nyara vala amũika ala meũkosoa silikalĩ methĩĩtwe maya na amwe moo kwĩthĩwa me oae, vala Kalonzo waweta kana nĩmaendee kwosany'a ũkũsĩ wa kwĩana kũsikata silikalĩ ĩno kotinĩ mũnene wa ICC. Bado tutaenda kwa mahakama tuseme tunataka watoto wetu ambao wamenyakuliwa kinyume ya sheria watolewe wakiwa hai ama wakiwa wamekufa, ndio tujue vile ya kufanya. Tunawapeleka hata kwa mahakama ya ICC na tunakusanya ushahidi wa kutosha. Hatuwezi kukubali Kenya iharibike, hatuwezi. Gen Z, si wewe ndio Gen Z? Muangalie hawa watu wa IEBC. You look at the commissioners, we can rely on your vetting more than the vetting that can be done by any panel. Nyinyi ndio tunawategemea mfanye vetting. Mkiona wanaleta ile maneno, mfanye ile kitu yenyu. Muifanye na muifanye kwa haraka. And that's not enough. Even when we have the commission in office, mkiona wanaregea regea, mnafanya ile kitu yenyu mara moja. Joseph Kithangi, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaelesya kana ena mũĩkĩĩo mũlũmu wa kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, akoosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kumana na ngwatanĩo ĩla Akenya maendee na kũmwony'a. Aikany'a amwe ma atongoi ungu wa mwavulĩ wa Kenya Kwanza ala maendee na kũweta kana mũsumbĩ wa oyu ndakauma kĩvĩlanĩ, ayĩelesya kula sya mwene nthĩ nĩsyo ikaamũa, ĩndĩ ti ndeto nthei. Mwangangi aneena kĩĩ kanisanĩ wa AIC Kĩmutwa avikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi. Daniel Mwongele na maũvoo. Mũnini wa Gavana Francis Mwangangi ndaneenea kanisanĩ wa AIC Kĩmutwa, ũla wĩ Kalama kaũntĩnĩ ya Masakũ. Vaa nĩwaelesye kana ena mũĩkĩĩo wa ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũkwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene twendete wa mwaka wa 2027, ndaumbũla kana kwa oyu mbaĩ syĩ kĩvathũkany'o niminĩte kwonany'a kwenda kũmũtw'ĩka mbau, na vaitonyeka akasye kĩvĩla kyu ĩvinda yĩĩ. What is the interest? Kula sya Ngema nĩmwĩw'a syangĩe karibu 10 million. Nĩsyo ineekĩaa kĩvĩlanĩ. Woo ũũ mũkwĩw'a mena woo mwingĩ nĩ kwĩmbĩa syendie na maisyosa. Eh? Kwamba ongela 8 plus 5. Nĩ 13. Ate inamba ongela na kũu Kisumo, Kisii, inamba ongela Western. Kana Wamalwa ate inake va. Ĩndĩ kula isu so far sinesa kwĩanĩa ĩndĩ. O na ũu o vo, nĩwaleana na amwe ma ateti ala maendee na kũelesya kana mũsumbĩ wa oyu ndesa kuma kĩvĩlanĩ, na elesya ene nthĩ nĩmo me na ũtwi na maũsũngĩo ma kula nĩmo makaamũa kana akekala kĩvĩlanĩ kana akeveta. I'm asking because there are sentiments, my fellow Christians, sentiments of some of the leaders from Rift Valley ni zile za kuleta moto katika taifa letu. Hatutaki nchi yetu iangamie. Hatutaki. Huwezi simama in a public forum unasema ati rais hawezi enda nyumbani. Hakuna rais ashawahi serve term moja. So far, any election that has happened, hata Trump wa America amefanya kurudi, alipelekwa nyumbani term ya kwanza. Kenya ni nini? Ni kura yangu, yako, na mwingine, na mwingine, kuleta pamoja, ule ameshinda anakuwa rais. Wasituharibie nchi na wasitutishe, tunawaheshimu. Walichaguliwa, wakapelekwa na kanisa, wakaingizwa kwa kiti, kwa uongozi, waongoze wananchi. Na kuna wengine wanazunguka rais hapa. Nasikia wanasema ati rais hawezi enda nyumbani. What if he is voted out? Anatoka? Nimesikia they were delaying IEBC because they think they can steal votes. Mkituangalia hivi, sisi ni watu wa kuibiwa kura? Eh? Tukiwa hapa nyuma, Kalonzo akiwa mbele na tuko hapa nyuma, tunafanya nini? So, wasahau. Wasahau kabisa. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma kanisanĩ wa AIC Kĩmutwa Kalama, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua yu nĩwaumbũla kana nũkethĩwa aineena na ene nthĩ wakyumwa ũkĩte na kũnengane mwolooto mweũ ĩtina wa kwĩthĩwa aneenanisye na ene nthĩ aa mweinĩ wa 12 mwakanĩ mũvĩtu. Aineena ũthaithinĩ ũmwe kĩlĩonĩ mbunge kya Mathioya kaũntĩnĩ ya Murang'a, Gachagua nĩwaelesya kana akatavya ene nthĩ kĩla wĩthĩĩtwe aikunĩkĩla ũtongoinĩ mweũ. Kya mbee nĩ kũvetangwa kwa ndĩvi sya nyũmba wa thooa mũnini, kana housing levy, vamwe na valũa kana ndĩvi kana payslip, na ila ũkwasya silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yĩthĩĩtwe ĩyũyĩa ene nthĩ. Octobius Mbithi ena maũvoo. Mũnini ũũ wa tene wa mũsumbĩ aineenea ũthaithinĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mathioya kaũntĩ ya Murang'a, aweta kwĩ wakyumwa tũendete nũkethĩwa ainengane livoti kwĩ Akenya kũkonĩa mawoni ala wĩthĩĩtwe aikolany'a nthĩnĩ wa mbũmbano kĩvathũkany'o sya kwosa mawoni ila wĩthĩĩtwe alanĩtye kuma mwaka mũvĩtu. Nilikuwa nimeahidi ya kwamba by December, by January 31st, nitakuwa nimesanya maoni ya watu wetu na vile wataniambia nitoe mwelekeo yetu ya kisiasa kuendelea mbele. Natoka kuomba msamaha, nimechelewa kidogo kwa sababu maoni imekuwa mengi sana, na nilikuwa nafikiria ni watu ya mlima peke yake watakuja, watu ya Masai wakakuja, watu ya Kisii wakakuja, watu kwa Nyanza wakakuja, watu ya Western wakakuja. Nikaona hatutaki tuwafungie nje. Ama mungetaka tuwafungie? So tukaona tuchukue maoni kwa kila mtu, na bado ninaendelea. Kwa hivyo nimechelewa kidogo, lakini tariki 9, Sunday coming, ndio nitakuwa na nafasi nitoe ile interim report ya yale maoni nimepata, ile interim on Sunday jioni. Na tena hatutaki kukimbilia kwa sababu hatutaki kufanya makosa. Kya mbee kĩla Gachagua ũkũweta silikalĩ yũkĩte ĩkanenga mwanya silikalĩ ĩla we mwene ũkethĩwa nthĩnĩ nĩ kũvyaĩa ĩtheka koti ũla wĩkĩwe Akenya wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini, koti ũla wĩsĩkĩe ta housing levy, na kũseũvĩsya Akenya mũsaala ũla we ũkũweta ũsũnĩtwe vyũ nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. And the new administration we are working on, our first responsibility will be to rescue the payslip. It will be to restore the dignity of the payslip and the payslip holders. So mi nataka kuuliza wafanyikazi wote wale wako na payslip, both in the public and the private sector, much as you are suffering, much as you are having a difficult time, iko matumaini mbele. We are going to deal with this situation politically. Zile kodi kama hii ya affordable housing tuitupilie mbali, turudishie mfanyikazi hiyo pesa yake, akajenge nyumba yake kwa nafasi yake. Gachagua nĩwathingĩlĩla kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũtheetw'e nĩ kũlikĩlĩĩlwa kwa mĩsaala ya Akenya nĩ silikalĩ na kũtuma ngalama ya mĩkalĩle yambata mũno, atũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta ta yĩthĩĩtwe ĩikenga Akenya na kũmavena kĩla kĩnini metĩĩyutĩa vandũ va kwololoesya mwene nthĩ mĩkalĩle. Bottom up economic transformation agenda ni ya kuweka pesa kwa mfuko ya kila Mkenya. Instead, ile kidogo walikuwa nayo kwa mfuko, serikali ikaingia kwa mfuko ikatoa. Si ndio ilifanyika? Maũndũ nĩmakonanĩtye na Akenya kũtekwa nyala na kũawa kwa ala meũkosoa silikalĩ. Mũtongoi ũsu aweta no ũndũ wa mana President William Ruto kwĩthĩwa ayĩlitya kana no kwĩw'ĩa tei ene nthĩ ma nthĩ ya DR Congo kumana na kaũ ũla ũendee nthĩ ĩsu, o esĩ nesa nowe wĩtĩkĩlĩtye ũsangili na syĩko ii sya kũtekwa nyala kwa Akenya iendeea. It is pointless, Mr. President, for you to pretend to be creating peace in DRC when your government is abducting and killing our children? It doesn't make sense. That is pretense. How are you concerned about the insecurity in DRC when under your very watch your government is abducting and killing our young children? Serikali imetafuta criminal gangs hapa wachafue hapa Mlima Kenya, knowing very well ya kwamba hawa vijana hawatakubaliwa na vijana, na wanataka hiyo vijana wapewe pesa walete fujo, ndio vijana wetu wajipange wapige hawa, ndio watuchekelee Wakikuyu wanapigana. Kama sasa walikuwa wanapanga ati watume hapa kuharibu kanisa, sasa vijana hapa wakajipanga, lakini hawakukuja na wamefanya nzuri, because that they should not be misused. Ndio wakija wapigwe na vijana yetu. Sasa rais akikunywa maziwa pale na watu yake ile inaitwa mursik, wanacheka ati Wakikuyu wanapiga. Kwa ngalĩko ĩngĩ, Gachagua aivũthũanga silikalĩ maima kwa kũtũmĩa naĩ ilovia sya mwene nthĩ kwonga ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya nĩ kana kũmevaasya kwondũ wa kula sya mwaka wa 2027, vandũ va kũtwaĩĩsya maendeeo kũtũmĩa ilovia isu. Nĩ ũla wakany'a ene nthĩ ma Mount Kenya mamanye meosa ilovia syĩ na ũvuku. Wale tumeona ile hoteli imefunguliwa pale Ikulu na ingine Karen. Watu wanabebwa hapo, kila mtu ngiri 10, 10, 10. Nendeni mchukue pesa. Lakini mkuwe careful na hiyo pesa. Sababu hii pesa ni damu yetu ya watoto ya Gen Z. Hii pesa ni ile ingenunua madawa. Kwa hivyo wewe ukienda Karen ukipewa 10,000, kwa sababu huwezi maliza peke yako. Ukifika Embu, ita marafiki, mkule hiyo, hiyo pesa isifike nyumbani. Inaweza dhulumu ile pesa yako umetafuta na jasho. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Octobius Mbithi. Mwaka wa 2025 no ĩndĩ winĩie mwai wa mbee na muutĩa wa kĩũteti kumana na ũthũkũmi mwonzu wa silikalĩ maũndũnĩ ma ũseseei wa nthĩ, vamwe na mĩsolo ya ngwatanĩo ya ateti na syama nĩsyendee kũneneva. Atongoi ma ũlei mekũna silikalĩ kwa kũendeea kwĩkinyĩa kwa syĩko sya ene nthĩ kũkwatw'a kana kũkwatwa na kwa mokonĩ ma ala meisilĩlw'a kwĩthĩwa maovisaa ma volisi, na meweta ĩvinda ya kũvĩndũa ũtongoi wa kũmwĩnũkya President William Ruto nĩyĩvikie. Mũsukumo wĩkĩiwe vinya mwingĩ nĩ kwambĩĩw'a kwa ĩseso ya ũnyuvi wa makomishona eũ ma nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC, na vala yu ateti ma ũlei meũlũlũmĩlĩĩlya meĩvanga nesa savalĩ kwĩkĩĩthya kulanĩ nene syũkĩte kĩvalũa kya kũvetanga ũsumbĩ wa oyu kĩvĩlanĩ kĩkeethĩwa laisi mũno vyũ. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Itu na mĩkinyangano katĩkatĩ wa ũlei na silikalĩ kũkony'a ũseũvyo wa IEBC mbya, ũneenany'a ũla wambĩĩie mwaka mũvĩtu nũnasyaie matunda kyumwanĩ kĩĩ. I, Caroline Kituku. I, Fatuma Saman. President William Ruto nũnolotile amemba kenda ma nzama ĩla ĩkũtetheesya kũnyuva makomishona eũ ma IEBC ala mambĩĩie ũthũkũmi woo wa mĩthenya 90 kyumwanĩ kĩĩ, maũngamĩwe nĩ Doctor Nelson Makanda tawe mwene kĩvĩla woo. The IEBC, like all constitutional commissions, must be allowed to function independently, free from political or external interference. As a nation, we must remain committed to ensuring that our institutions serve the people, not personal interests. Na ũtee na ũseũvyo wa IEBC, President William Ruto e kĩkũnĩonĩ kwa ĩvinda ĩngĩ kumana na kũendeea kwa syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyara na kwa me mokonĩ ma ala mekwĩsilw'a kwĩthĩwa me maovisaa ma volisi. Kĩlĩngĩsĩ kya aũme ana anyanya ma mũlolongo kĩimalasimĩthya mũnene wa volisi IG Douglas Kanja na mũnene wa isalu DCI Mohamed Amin kũvika kotinĩ wa ĩũlũ Milimani kũnengana ũelesyo wa kĩlĩngĩsĩ kĩno. Kuma ngalĩko ya silikalĩ, minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi vamwe na ateti ma ũlei matongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka methĩĩtwe mekĩĩte muutĩa mũnene kwa President William Ruto, IG vamwe na DCI maelesye nĩkĩ syĩko ii siendee ũkũsĩĩwa myei kauta kuma President William Ruto athana kũimina. Ũkũlyo ũla ũnatũngĩlĩĩlwe ĩngĩ kyumwanĩ kĩĩ nĩ spika mbungenĩ ya katĩ Moses Wetangula. IG, DCI, lazima mufanye uchunguzi wa kina na kwa haraka iwezekanavyo. And we sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to examine, inquire into how these things have been happening. Therefore, I agree with Mheshimiwa Muturi that this country needs to set up a commission of inquiry into the whole matter of these illegal abductions and killing by the state, state-sponsored killings. He cannot be busy protecting Haitian women and children from gangs and abductors 12,000 kilometers away in Haiti, and Kenyan children are being killed like flies. He cannot be too busy running to DRC to protect the Congolese women and children, and Kenyan women and children are being murdered right here. If he is either unwilling or unable to stop this spate of abductions, then he has no business being in office. The first responsibility of any government is to protect the lives of its citizens. Na nĩ ngalĩkonĩ ya ũteti vala ũlei ũendeeie na kũneneva na kwaĩla kyumwanĩ kĩĩ, mũvyũngũonĩ wa maovisi mbya ma kyama kya DAP Kenya, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nũnatangaasie savalĩ ĩno nginya ũlei ũkwatane na kũnyuva mũteti ũmwe ũla makakũnĩa maleve kũmũtw'ĩkĩthya President William Ruto president wa term ũmwe vate tei. Ateo ateti nthĩnĩ wa silikalĩ matongoew'e nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki meweta ĩĩ no nzeve ĩvĩtĩte, vala ala ma silikalĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba matongoew'e nĩ Johnson Nduga Mũthama maendee kũlũmĩlĩĩlya ĩtalũ yĩĩ ya ũlei yĩi na vinya, ethĩwa ĩkaũngamĩwa nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ĩlevenĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern, 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa sita, nataka nisukume mpaka nane. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi. Wacha tuseme tuko na kibarua ya kung'oa hii jamaa. That is the first objective. Let us consolidate our votes, consolidate. Uzuri, payslip holders are 3 million. Na kila, every payslip holder has a minimum influence of two people. Those are 9 million people who have a personal issue with William Ruto. Sasa, ongeza Gen Z. Maneno imeisha, haijaisha? Msitutishe ati rais, a one term president. Yaani pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the five Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Some 24 years, others 10 years. If he gets five, so be it. Kwoou we twenda kwosa ũsumbĩ wĩmwĩtĩkye. Nyie kondi leo yũka Ũkamba. Ĩndĩ nakwa ve mbasi mũmbĩa atĩ nĩsetela atĩ ngamwĩka ingome. Tei matũ nĩmũtavye. Nĩmũmbene? 2027, Raila akaũngama. Nĩmwamanya nĩsyĩsĩ. Na Raila alea ũngama, mũkakũlya Mũthama watũkengie nĩkĩ? Ethwa Raila akaũngama, ethwa Matiang'i akaũngamw'a nĩ Uhuru. Ethwa Ruto, yes, ethwa Ruto akethwa kĩwanzanĩ. Yu nĩenda mwĩke masavu nganga kuma vau yu. Nĩ kenda wĩthĩe nĩmwamanya ĩsemba yĩĩ mwĩsemba mũendete ata. Mũthama ndekwĩa, na nde kĩndũ kĩa, na ndiva nũtetisye Kalonzo kura iyĩtwe nye, nye. Yaani iyĩtwe kura kala mũkakweteka, ona ethwa nĩ kwa Ruto mũsyĩ. Nĩ ũsĩtye ũkothwa na ngũkũ syĩnũkĩte syasya atĩ, wo mũndũ ona ta leo kũnĩ ũsu wake kono wasĩtya. Ndilivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Benjamin Mwaka, tũiũtavya kana ndatĩka mbũthũ syũkĩte, ĩndĩ maũvoo asu nũkwĩthĩwa winengelelw'a kwa ũthanthau nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mĩtĩ syakwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ tĩisyaanĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weũĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weetha e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo, Doctor Rachel Nyamai nĩwenda mateleva ala meũtũmĩa lelũ mũnene wa kuma Kitui kũthi Kibwezi kũtũmĩa kwa ũĩ mũnene na kwĩthĩwa na ũtwai mwaĩlu wa ngalĩ kũtangĩĩa mathayũ ma ene nthĩ ala meũtũmĩa lelũ ũsu na kũola iwango sya mbanga ila ikũsĩĩkĩtwe lelũnĩ ũsu. Kaki aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana lelũ ũsu ũminĩte mathayũ ma ene nthĩ aingĩ, vala wenda ene nthĩ asu matũmĩe lelũ ũsu nĩ kwĩthĩwa me metho na kwenda ene nthĩ elĩ ala matiwe nĩ mathayũ moo kwĩsĩla mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Mosa mavikĩĩe na kũnengwa aki yoo. Nĩ maũvoo tũmbanĩw'e nĩwe Onesmus Kyalo. Ĩvindanĩ mũvea wa kũlũnga ũseũvĩku wa malelũ manene lembetanĩ ya Ũkamba KeNHA ũendee na kwĩkĩa mawonany'o lelũnĩ mũnene wa Kitui Kibwezi no kana kũolanga mũendo wĩ ĩũlũ wa ngalĩ, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Ĩtheo Rachel Kaa Kinyamai nĩwenda ene nthĩ na mateleva kwĩthĩa me ngũnũ lelũnĩ ũsu kĩthitonĩ kya kũtangĩĩa mathayũ ma ene nthĩ ala meũtũmĩa lelũ ũsu. Valavala ũũ witũ wa Kibwezi Kitui Road nĩ valavala mũnene. Ũũ ti valavala wa Kitui South na ti valavala wa Kitui, nĩ international highway. Na kwa kĩtumi kyu, nenda kwĩa andũ maitũ, wĩkĩla valavala ũũ, sisya ngalĩko syonthe, nĩ kana wĩthĩe andũ maingĩ menaendeea kũkongewa vau. Namo mateleva, nenda kũmakũlya methĩwe me careful. Kũu nĩ rural areas, na andũ aingĩ menamba kũkwatya kũtũmĩa valavala sya lami mũno. Kwoou nenda kũmakũlya, o namo methĩwe careful ĩvinda yĩla matwaĩte ngalĩ valavalanĩ, na makyeka overspeed. Ũneeni wake nĩwaweta lelũ ũũ nũminĩte andũ aingĩ mũno kumana na mateleva kwĩthĩwa maitwaa ngalĩ kwa mũendo wĩ ĩũlũ, vala kyumwanĩ kĩĩ andũ elĩ kuma wodinĩ ya Kanga Kyatũ nĩmanavikie na kũthũmũw'a ĩtina wa kũkonywa mbanganĩ ya lelũ na kũtiwa nĩ thayũ, vala Kaki wenda ũw'o watiwe no kana mĩsyĩ yoo ĩvikie na kũkwata aki. Twĩ na andũ elĩ manakongewe vaya valavalanĩ. W'o kwa kweli, andũ asu manakongiwe mane ũtee wa nzĩa. Ĩsu nĩ ngalĩ ĩnatie valavala yathi ku. Na kĩla ndonya kũkũlya nĩ kana andũ asu nĩmaĩlĩte ũkwatĩĩwa, nĩ kana ngalĩ ĩsu nĩ na wĩkwatyo kana ĩne na insurance, nĩ kana wĩthĩe andũ asu mathayũ moo namo meenaa mana. Ũũ ũkĩte ĩtina wa maovisa ma kũsũvĩa lelũ KeNHA kũweta kana lelũ ũũ wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mũnene na kũweta kwĩkĩa mawonany'o ma malelũnĩ kũsiĩĩa wingĩ wa mbanga syĩkĩtĩka nthĩnĩ wa lelũ ũũ. Ene nthĩ ala meũtũmĩa lelũ ũũ namo mendeka kũkinya vala vaĩlĩte mate kũlika lelũnĩ no kana kwĩvetanga na mũisyo wa mbanga. We are concerned with the accidents being reported and the life being lost. So we are bringing together all the stakeholders to see to it that we reduce this road carnage. And the three areas we look into: public sensitization, starting with schools, markets, replacing of signages that have been vandalized, and again moving the market traders away from the road. So we are looking forward to collaboration from all the key stakeholders working together. We make sure we maintain the integrity of the road. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩna mũvea kwaku Onesmus Kyalo nũndũ wa ũtũmbanĩsya livoti ĩsu, na ĩndĩ nĩyo ĩkũtwinĩĩa vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3 na ndatĩka 32, ndatĩka mbũthũ syũkĩte, ĩndĩ wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na vamwe na Sharon Ndinda twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo na nĩtwaũthokya.